Imam Syafi'i dia juk buat lemak ke. Nak Muhammad Idris. Nalun mak. Senyak jauh daya apa? God mak insya-Allah. Yang umum taubi. Nanti peluh tu ngajar hafal Quran. Itanya 7 buah 7 Fatihah nak betul. Imam Syafi'i bulan Ramadan 40 ke tamat Quran. Ki bancara ke baca Quran 40 ke bulan Ramadan. Itanya 40 nabi. Imam Syafi'i. Bahrul Ulum laut ilmi. Nak Muhammad Idris Asy-Syafi'i lu ajuk daya apa? God ma insya-Allah. Gitu aju. Terus bak gure. Dalam riwayat gure Imam Syafi'i 17 dro. Nah yang tahu riwayat tu 20 put dro. Nah 27 dro. Banyak gure Imam Syafi'i. Ngejek tanya nasi ikut lagi-lagi nyantik. Wah bulan mak daya nyo, ti bulan mak daya haji, ti bulan. Dan yang pejak lagi nyo, lagi Imam Syafi'i nyo. Mana menanan. Tadi Imam Syafi'i kedua tu landaya. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Syekh nyopak sinyak lun Muhammad Idris Asy-Syafi'i lunjuk bak gore no purno saya sinyak lun god insyaallah. Gebubut tu. Yang orang gebubut. Hanatri gebubut tumbuh melim. Dudo gehoi le gore. Ne Muhammad Idris Asy-Syafi'i nalun gore. Ne tolong pegah bamak kan sinyak yuntat udayah lain bah. Pakai menan hana sayang ke lun. Kan lun hana ilmi le lun purno kata ne. La ilmal anak lun hana ilmi le. Gata carang tak ne. Gata mutuah tak ne. Lun hana ilmi lun purno kata ne. Lun laki maah ne tolong yuntat daya lain. Nyerah gure hai bubut. Hamban ni. Tanya nasi lagi yang nyerah gure. Agun ya, entuk kan kat telefon mak ko jak kena apa? Ya. Tu kena, teruk mak pakon. Nyo sanya ni chon poi hai kele ke je. Kleur batat je. Itanyo menyerah gure batat. Gure Imam Syafi'i menyerah hai bubut malim. Gecok Imam Syafi'i lemak gintak pak gure lain. Termasuk Imam Maliki yang gure Imam Syafi'i. Gintak dalam. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Nyo Muhammad Idris Asy-Syafi'i lu inta badaya gure pubut god insyaallah gebut gekun tikrek tagawa ne Muhammad Idris nalun mak senyak duk dalam dayah bah god mak tanyo ne tamu rempok uro kiamat bah nyamban jak juk but ne tanyo tamu rempok uro kiamat god mak nyan haba nya tanyo uro kiamat ilung gawo bek kau Iron mah kena meninggal ya. Tapi Imam Syafi'i hana God mak wala je. Gebut Imam Syafi'i tumbuh malim. Kok berat malim? Wate kabrak malim rupanya sabotun na musim haji. Mak Imam Syafi'i mah daudep. Gejak ada musim haji tengah tawaf bakabah. Gedengar seorang Muhammad Idris Asy-Syafi'i mufti Muhammad Idris Asy-Syafi'i mufti gue dengar tu Muhammad Idris Asy-Syafi'i mufti urang fatwa hukum gue ya Syekh ta'al kemari Bunda Syafi'i Ummi Syafi'i nya Ummi Syafi'i ya Ummi Syafi'i nya alhamdulillah Ummi nak tolong pegah bak Syafi'i kaji orang kampung bah God insyaallah nya murid Imam Syafi'i ribuan merempok aja dengan saya. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Bunuh bak Kaabah nak merempok mak Ummi. Alhamdulillah. Pernah ke pegah drone kaji orang kampung ke pegah. God alhamdulillah. Iklik teman tu. Syekh benu oh. Orang nak tu bubulung le. Benu kaimo santri mendu. Imo dile jamun imo santri gadah hure. Ino te gadah hure bekas seputan. Tunggu je ha, dah dua dah le. Kerja ilmu hana berkat yang kena nyabat. Dudoi Imam Syafi'i ke awal sebab kana izin. Goa tu. Wate goa ya intat le santri. Ijuk bingkisan lom. Oleh-oleh kurma, anggur, susu mentah, susu kuring, unta. Banyak. Agak tanya teh gure agak awal beli Ramadan karena cita bukan lang karton kerupuk cengek bombon.
Ukuran tengkumnya gua orang kerung menyerap patah tutur timur tengku orang kerupuk. Jeut cik padatan. Kakak ijuk bingkisan. Jintat Imam Syafi'i sampai orang pung. Banyak urungnya intat. Bingkisan dalam guda-gudanya nunta puo barang-barang. Inan laga Imam Syafi'i wadah karap tu rumah gebut jaro atau guda. Nak gebut. Ikan pujuk dong. Pun nak lewat. Ada pu. Duduk gehoi seru. Nah. Cok guda kan tolong jak ke di rumah. Pegah bak mak, bak umilun, pegah Syafi'i kan dalam perjalanan. God. Jak aju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami tu. Soalnya murid Syafi'i. Muhammad Idris Syafi'i kan dalam perjalanan karap tu rumah. Pun apa? Untau. Yang untau wajah untau yang barang anggur kurma nya menyewa untau napai lempuh ro nubut ro. Keun mak Imam Syafi'i pegah bak Syafi'i you balik udayah lo. Pegah bak Syafi'i you balik udayah. Getuk pintu. Berusaha yo, dia kata you balik lah. Kita dalam. Terus gede. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Kiban na umi mo. Na kajat dawo. Belen mo. Pujut. Kebali umi kita udah halau. Pujut mana berasa. Puna umi tanya, getanya Muhammad Idris Syafi'i puna po. Puna pegah? Unta apa lo? Kepun pegah unta apa mi? Hai lo unta yang duh yang pegah. Kakak gebudah Imam Syafi'i gecot tu barang-barang unta-untanya barang-barang oleh-oleh gu sedekah balik. Yang nak tinggal kitab. Ne, kita salam. Tok pintu pegah ba umi menyona katanya Muhammad Idris napua pegah ilmu dan adab. Assalamualaikum wasallam. Pegah penalam Muhammad Idris Syafi'i kan dalam perjalanan. Pernah Syafi'i puah ilmu dan adab. Pegah ba Syafi'i pintu terbuka. Nyan mak Imam Syafi'i. Ilmu yang keharap. Itu yang kon. Pagawa daya. Pun apa? Kitab kisalam. Igo ya daya hotai woi puo motoi puo Honda. Angka yo le tungku ka tupah ke muka kerolang belang. Dan yang puja ke muka sebab tetewa rumah Honda kata mak. Kali tungku ndegem kamkat kerong ke pun mekat. Payah belum tahun gu mak ada tahu dia tahun gu. Tapi insyaallah mak tanya hana. Tapi na hikmah ba Imam Syafi'i wa rumah. Apa hikmah? Golom tru rumah gedam ya pegah hele. Han gebi kejutan korang si dekat dua hati. Nya lagak rat. Anggeje yang wa rumah pegah bawai. Pulang roro raya tanya-tanya urang cik wa bak mak pegah ju telefon. Assalamualaikum mak. Waalaikumsalam mak insyaallah urahmeh kalun wa pegah uro Senin. Jadi mak tanya uro Selasa Rabu nyang kagak peglih kama. Kato-kato kagak getik ulua kagak ade. Nyang kato te getik lauro yoi kuro keot. Kipas angin kagak sampuh kama kagak sampuh kagak blos stella kagak lihat lang kama. Alia mak kagak mano gu preh wo melinte preh wo cuco. Alia ayah kagak mano baru ayah jadi ngamano. Preh cuco wo mano kagak ikat senang bahagia cik. Nyoh nak pegah tete assalamualaikum. Salam. Ya Allah ya aku pujut nak pegah kau ka le ka puo melinte ka urang jero melinte ka urang na jabatan ka le lang ka mapli adum dia ayah ke berosa wate ia raya mano ke pe lang ka ma paki long nyoh ko jalung male tak long ronyo ngamlinte ka Pero imata mak meke meliket durhaka. Maka jin supaya bek durhaka, bek pegat kejutan korang si pegah berawai. Lagian ke akhlak Imam Syafi'i. Nyan boh kaile. Makanya jak buat lam dayah beryakin belagai Imam Syafi'i jak buat. Insya-Allah mendapat ilmu keberkahan.